Tugot, Tinapalabas. Tinapalabas, magagara ng Daruben ken Lindon amang raot iti grupo ni Mr. Fortesa. Nakunamot nila kay Ignas nga ganad da, tapno awan, timatay kadakwada. Iti day tamat lagun daway, sinarungkaran ni Bakit Ansing ni Leon iti pagbaludan. Kastaunay tiragragsak ti Bakit, ken di na payan mapagsusurot dagiti bagbagana. Gapo takursunada na ni Leon. Nakunapay ni Bakit Ansing akanayunan na asarungkaran ni Leon iti pagbaludan. Iti sabalay abangir, mangnamnamalata ni Sinay nga agkita dan tupay kinilindon. Sana malipatan ni Sinay ti panagdennet ti bibigda kinilindon. Kabayatan na, agsarsarita dala kay Ignas ken Lindon. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, Tinapalabas! Di mi kayat amay sagmak ka, Uncle Ignas. Agtalinad ka pala dito'y balay da Ante Ansing. Mangnamnama akada kayo kan ni Ruben, Lindon. Agtinulong kayo nga rod adwa. Numakarik na kayo iti peligro. Amo yun ti aramiden nyo. Uncle. Namnama ak ti panagsubliyo as ibibiyag kan ni Ruben. Diyak kayat nga adda kada kayo ti matay. Uncle Ignas. Ipatpatag kayo akakaanakak. Kat ni Apo Diyos timang tarabay kada kayo adwa. Uncle. Lindon, saan yu aliplipatan, dagiti sursuro yu amakilaban. Manang Celia, apay nga awan ni Ante Ansing? Rimuar, senyorita. Siya kung tinagpakadaan na. Kasta ka di, Manang? Mapan na kano kasarita dagiti abogado na, maipanggap iti kaso ni Leon. Nakunana pa'y kanyak. No kwarta ti inaramat dagiti nang ipabalod ka ni Leon, kwarta matla kano ti aramatan ni Manang Ansing, tapno makaruwar iti pagbaludan ni Leon. Anya? Talaga aseryoso ni Manang Ansing at tulungan ni Leon iti pagbaludan, senyorita. Jakon pakibiyangan ti kayat nga aramidan ni Ante Ansing, Manang Celia. Uray siyak, senyorita. Makitak namin ang naragsak ni Manang Ansing. Naidumduma, tiragsak na. Di mo gandatan ti rumwar ita ama pa ni ti restaurant, honey. Honey. Limitado lang ti panagtalinaed tayo iti rumwar. Gaputa di tayo mo ti raraot na Ruben Lindon. Sabagay, honey. Kalat nga min na nagulimag ti panawen. Nalabit niya agplan-plano ita na rumaot dagiti awanan pain. Honey. Nawan tinapatag at transaksyon ko iti ruwar. Agtalinaed ta pala dito yung mansyon. Okay. Sikat himakam mo, honey. Nasken ang mapanta iti restaurant, Manang Celia. Ado ti mabalin kong aramidan ijay. Wen, senyorita Diana. Ha? Oh, apay senyorita. Anya tinakitam? Sumursurot kada ti kotse iti malikunan. Anya? Itay nagsikuak. Nagsikumat. Ha? Iparpartak ko ba iti agmaneho, Manang Celia? No sumurot latak kada ta. Sa balin ti kaya tasawon da ito'y. Ruben, nakadlaw ni Diana asursurutan ta. Agpatingga talaangan dito'y nang iparkingak. Wen Manong Lindon, kaya't ko pa'y makita ni Diana, sakbay ti iraraw tayo ti grupo ni Fortesa. Dayjayan ni Diana. Nakatakder iti sangwanan ti dakkel a restaurant. Anya ti ramiden daman ang Celia ken Diana iti data restaurant. Kitaan, Ruben. Kas labilbilinan ni Diana ti gwardya iti restaurant. Unyag pa isa. Dayjay, simra kan da Diana kan Manang Celia iti restaurant. Kaya't ko ti sumrek iti restaurant. Tapno makita ka na imbag ni Diana, Manong Lindon. Agpampanunot ka kadi. Ah. Sana mabalin ti pampanunutam.
Amang ano adda makailasin kan ka, nang runa kat may saka apugante. Mawatan ka. Ngem saan ang mabalinti kayat mo ang mapasamak, Ruben? Manong Lindon. Ano sampay lang ti iliw mo kenkwana? Urnusan tapay ti amin. Ripuugan tapay ti grupo ni Fortesa. Sa anak-anak pa ay anak baliw. Kunakon kat. Mapantay iti dahi lugar. Daruben ken Lindon tinakalugan iti kotse. Anak kaparada iti san unay nga tayo. Linukatan itay ni Ruben ti tawana. Akumit kita kini Diana. Isaganak ti paltog ko. Balsen kayo. Gapu iti panang patayo iti amak. Dejay. Pumanotan. Pagandarag matan ti kotse. Kat surutak ita. Diyak agsayang iti ganito. Apaman ama daanak iti napinta sa guntaway. Paltugak ita. Imparpartak na tinagpataray. Surutan kayo. Iti santino man apaparan nyo. Anya ka din ti mapaspasamakan ka, Ruben. Ite pa anak uli magka. Pampanunutot mi Diana, Manong Lindon. Ruben, Dumatayak ka po iti iraraut ta iti grupo ni Fortesa. Sikan ti makamo ka ni Diana. anya ka din ta asasawam. Dito mo ti biyag, Manong Lindon. Madam tamalaang. May pasungal-ngal ta ni tirangat. Ruben, Kanado dagiti makalaban ta. sa bagay, makariknaak matlatay ti panagdanag. Kuna ni Uncle Ignas agagangay la ang makariknatay ti panagdanag. Manong, Patibkaran ta ti pakinakam ta. Saan ta nga agpaatiw kadagiti kabusor? Para kadagiti patpatag ta iti biyag ti aramidan ta. husto ka, Manong Lindon. Kabisadok na ito ang lugar. Iso asalikaw kawak kita. Magnaak iti shortcut. Katibalangan ko ti kotsek kadakwada. Nasken ama unaak dagiti awanan pain. Saan asinsinan dagiti kapusor ko. Gaputa general ti pinatay ta. Siyakmat ita ti katukad ta. Nuan niya ti kapailan tang aramidan. Kapailakmat, agsaga na itan dagiti awan at pain. Binilin ko dagiti gwardya iti restaurant. Ano adda magdamag kanyak? Ibagada nga awanak ditoy, Manang Celia. Nasaya at day nga inaramid mo, senyorita. Sa bali nga mi tinagparik na kanyak, itay adda ng surot kadata. Sino nga tangagpay so day jay anang surot kadata, senyorita? Di tay maibaga ti kinasya sino da, Manang Celia. Nang runak at nariribok pay lati amin. Senyorita, Itay imparpartak ko tinagmaneho. Kala at damutan ang nagpukaw. Si kalaang o apo ti masapul ko. Ikarik atong palan dagiti lintag mo. Iti amin a puso ka. Agpakpakaasi akan ka. Kasin karim. Kaasyan nakuma. Impakat dagiti managdakdakas ti pagat nangaka. Ngamjaklat ta malipatan ti lintag mo. Tulungan na kami. Kan iliklik mo iti pagpagadan, daruben kan Lindon. Sapay la kuma. Tagsublida iti sidong ko asibibihag. Dayto iti idaw-dawat ko kan ka, o apo. Itinagan ti Ama, ti Anak, kan ti Espiritu Santo. Amen. Di ka nagpanunot pa iti sabali, Ruben.
Awan ti dakas sa mapasama ka data. Agkita kayong tupay kini Diana. No adaman bilang matay. Siyak da ita. Gapotado ti basol ko kada kayo kini Diana. Ha? Dahito iti tandaan am, Ruben. Ipatpatig ka kapsat ko. Ti preno! Asino ti nagbalangan iti dalan? Kartingam ti bumaba itugan! Dagiti awanan pain. Nakababada at dago si Tiluganda. Nagpartak ti garawda. Patyak na dadalang itaglawlaw. Asino ka? Apay akayat na kami apatayan. Kunakon kat. At dadalang itisan unay nga tayo. Diyak sumungsumpat. Malas yu lang. Gaputa amukon ti paglimlimangan nyo. Pagtudwak iti pala tinaglimmangan nyo! Nagsartingan nga agpapaputot, Manulindan. Wen, saan ta nga muna sino ti kalaban ta? Isungagan na ta. Dayjay, nasiputa at... mailasin ko ti kabusor ta. Anya? Saan arumbang mairaman ka, Manulindan? Siyak ti gagara ni Hepe. Gaputa may sakapugante. Anya? Ngem saan ko akabusor ni Hepe? Saan talaga na lumaban kan ko na? Delikado ti pampanunutam asaan ta alumaban kan kuana. Kasanun no data ti paltugan na. Padasa ka kasarita. Anya? Hepe! Saan ada tayo ti agkakabusor? Saan arumbang nga damatay kada tayo? Pinatayo ti amak. Iso arumbang laing abalsen kayo mat nagkapsat. Pangasim, Hepe! Saan ada tayo ti agrarangat? Sumuko kayo lagan! Ruben! Lindon! Matay kayo laing lulumaban kayo pa! Saan kami asumuko? Ulitat nga ibaga, Hepe. Saan kumaada tayo ti agrarangat? No saan kayo asumuko? Patayin kayo langan. Sa likaw-kawa kita. Patayin kayo! No saan ta alumaban kan kuana? Amangan no datamot ti maisagmak, Ruben. Manong Lindon. Ulitat nga ibaga. Saan ta kabusor ni Hepe? Sa maysa. Awan ti basol ko tilintag. Amumday ta. Ruben. Liklikan talangan ni Hepe. Tapno awan ti madangran. Agpakamatakan ko ana. Ket ingkaalaan di lugan. Sige, Ruben. Alilawan ta. Nasiputak nga agturungan dito ni Hepe. Dagiti awanan pain. Apay nga awan damat din di tinaglamangan da. Pagay ay ayaman dak. Saan ka mabalin dito? Day Jenny Ruben, matay ka! Diyak na puntaan. Nagpartak ti garaw na. Kamatag. Diyak ipalubos ang malibasan dak. Nagturong ni Ruben iti day tabandang. Tumalangkyaw ni Hepe. Di na mo nga daklang itisan unay nga aday kun ko na. No talaga kayat ko patayan. Kanibusanan nan. Ngumsan kami nga agkabusor. Urayak lang na makadayo. Limabas iti itisang wanak. Aginayadak matan nga umadayo. Kat mapanak iti ayan tilugan ni Manong Lindon. Agliplibas tan. Pakamatan kayo iti pana! Puisit. Nakaadayutan. Karting agtagsubli iti kotsek. Kat kamakama kita. Nasken asaan kayo amapukaw iti imatang ko. Patayin kayo mat. Akas iti naramidyo iti amak. Bulilyaso ti panang raot ta ko makani Fortesa, Ruben. Pasalsali iti dalan taday jay a Hepe. Sana bale Manong Lindon. Adan to pa'y gundaway nga eraraot ta iti grupo ni Fortesa. No saan ta pala nakadayo ka ni Hepe? Mapilitan ako namang paltugkan ko na. Mawatan ka Manong. Nagingkat ka ba lang tati umadayo? Aramidin tan. Pampanunutak lang ti pagpaggadan ta. Kasano no maunaan na ta ni Hepe? Agsubli talangan iti balay ni Antiansing.
Dinadaal dayjay a hepe ti plano ta arumaot iti grupo ni Fortesa. Kastagayam tinapasamak, Lindon. Wan, ang kalignas. Kalaat nga imbalangan ni hepe ti Kotsena iti kalsada. Kat pinaltugan na kami kini Ruben. Mati kawak ka dagiti imbagam, Lindon. Saan abasta pumaltog dagiti panakabagiti lintag. Idalan na kuma iti umno a proseso. Ang kalignas. Malaksid, nuda kayo ken ni Ruben ti imun anang paltog ken kuana. Sigurado nga agretaliate, wano bumalas. Day tamat ti pakasdaawan mi kini Ruben, ang kalignas. Ibagatan amay sa apugan ti ni Ruben. Ngam addalat ta umno a proseso ti panagaristar. Saan abasta paltugan latan dagiti masaknan? Ang kalignas. Panagkunak. Adda na unag arason, no apay nga inaramid ni Hepe ti kasdya kada kayo. Lindon, agan-anad kayo, gapot sa saan yung ammo dagiti kabusoryo. Imbag lakit din ta imay kami dito yung restaurant ka ni Manang Celia. Ado gayam ti rombang na asikasuhag. Diana? Hepe? Apay ngay nasitgan ni Hepe ni Diana. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.